Hello viewers and welcome to another edition of Salon Trending Issues with me, Memunatu Suma. Ishmael Rapish Bah, we na di big brɔda of LAJ, bin dɔn sav in tam na prizin we na 10 months and 10 days afta we di kɔt bin dɔn fɛn am gilti of riotous conduct and disorderly behaviour. Fɔseka dat, wi kam tide fɔ kam gɛt an intavyu wit am fɔ mek i tek wi tru in ɛkspiriɛns we i bin gɛt in prizin ɛn ɔlso in pɔlitikal ambishɔn we i gɛt ɛn aw i plan fɔ liv in layf afta di prizin. Stay tuned as i go tek wi tru. Hello and welcome to this interview. Tell me your name and small history about yourself. Mi nem na Ishmael Bah, popularly known as Rapish. A bɔn Freetown Central, Sierra Leone. I'm a Sierra Leonean. Mi na mared man and with three kids. So wetin kam abawt di Rapish nem? Actually, mi na bin a rapper bifo, lɛk we a bin de go skul. Yu no, lɛk wi bin de pat in rap kɔmpitishɔn, yu no, in that way, lɛk, dɛn tek mi af nem ɛn miks am wit di rap. Na in kam ɔp to di Rapish. Oke, so dat min yu dɔn de na di ɛntatenmɛnt indɔstri? Yɛs, yɛs, actually, yɛ. Na mi stat am actually fɔ di famili. Yɛ. So aw lɔng yu go ɔn wit di ɛntatenmɛnt indɔstri? Actually, a du am in an early age we a bin de sɛkɔndari skul, Saint Edward's. Dɛn i kam bi fɔ se, lɛk, actually, mi perɛnt dɛn nɔ bin lɛk am. Mi mama nɔ bin lɛk di myuzik tin, yu no, lɛk, bɔt a bin de ayd a de du am. So, bikɔs di fakt i nɔ lɛk am, so a fil lɛk se mek a nɔ prosid wit am, so a jɔs lɛf am alon. But along the way, yu bin gɛt fɔ kɔntinyu bikɔs yu na an entertainment mogul we de manej myuzik fɔ a lot of musicians dɛn na dis kɔntri. So way yu kɔntinyu wit myuzik indɔstri, ivin do yu no se yu mɔmi nɔ de in fevɔ ɔf am? Yɛ, actually, a kip da say de bikɔs a no se nɔto mi de du am naw. Naw a go de behind the scene, de sɔpɔt ɔda pipul dɛn bikɔs na dɛn drim. Ɛn a si se so many pipul dɛn bin gɛt, lɛk, di talɛnt. Misɛf nɔ bin want fɔ west da talɛnt de fɔ dɛn. A fil lɛk se di fakt a gɛt di upper hand ɛn di chans fɔ du am, so a kam in ɛn sɔpɔt dɛn. So how many people generally yu dɔn ɛmpawa frɔm yu ɛntatenmɛnt biznɛs we yu dɔn de du? A go se so many. A go se so many, bɔt di men wan we pipul dɛn no, mebi na LAJ. Mebi na bikɔs ɔf dat na mi brɔda, we are connected, we are close. So pipul dɛn de si da wan de mɔ dan ɛni ɔda. Bɔt a dɔn du fɔ so many ɔda pipul dɛn we de sɛn mi mɛsej dɛn, kɔl mi ɛn tɛl mi se dɛn want fɔ shut a music video. Dɛn a go sɔpɔt dɛn in mi yon we. Mebi dɛn want go studio fɔ rikɔd dia sɔng. A kin du dat most of the time. So in other words, yu de tray fɔ imply se yu na a philanthropist we de du, yu no, we de ɔfa fevɔ to pipul dɛn witawt, yu no, aks ɛnitin frɔm dɛn? O yɛs, o yɛs. Dɛn kin bi mi witnɛs bikɔs a nɛva aks nobɔdi fɔ ɛnitin in return. Never. Not one time, yu no. Di fakt dɛn kam to mi, a no se na bikɔs dɛn nɔ gɛt. Ɛn a no se, lɛk, da pozishɔn de we dɛn kam aks mi, a no se dɛn nɔ gɛt, ɛn dɛn nɔ go ebul fɔ gɛt am bak fɔ gi mi. Bikɔs di mɔni we mi fil se a kin spɛn insay, lɛk, a nɔ si am fɔ lɛ dɛn ebul fɔ gɛt am, dɛn mek prɔfit ɛn dɛn gi mi bak mi mɔni. So a kin jɔs tɛl dɛn se nɔmɔ se, o, dis na mi yon kɔntribyushɔn. Oke, so quickly, lɛ wi tro layt ɔn yu brɔda we na LAJ. Recently, a couple of months ago, wi bin si we polis dɛn bin arɛst am. Pipul dɛn bin gɛt rizin fɔ dat. Ɛn wi ɔlso si we yu bin gɛt klash wit polis dɛn we mek yu spɛn 10 months and 10 days na prizin. So tɛl mi di rizin way dat bin apin. Actually, yu no, LAJ na mi brɔda, na mi little brother. Yeah. So if ɛnitin apin to LAJ, i nɔ mata di situation ɔ usay i bi, aw i bi, a gɛt fɔ de de fɔ fɛn ɔt wetin apin ɛn usay i de. The thing is, nɔto mi gɛt clash wit polis, na polis gɛt clash wit mi bikɔs. How so? Bikɔs a go fɔ go luk fɔ pɔsin we na a direct blood family to mi. Yu bin du so at the appropriate time? Yɛs. Yɛs, bikɔs let's say, for example, yusɛf na so, se dɛn se yu brɔda, yu sista, yu mama, yu dadi ɔ yu pikin i misin. Wetin na di tin we yu de du? Nɔto fɔ go luk fɔ am? Obviously, yeah, yu go luk fɔ am, bɔt I mean, dat na a police station we gɛt rules and regulations, ɛn dɛn gɛt, yu no, certain hours dɛn we dɛn de alaw pipul fɔ go into the prison ɔ fɔ pe visit. So pipul go wan no if na at the right time yu go fɔ visit yu brɔda ɔ fɔ go fɛn yu brɔda. Oh yes, oh yes, na di rayt tɛm, bikɔs we ɛvritin apin on Sunday, we dɛn pik am ɔp, lɛk, a go de, it was late, lɛk around 10 o'clock na a gɛt di mɛsej, 10 at night. Na in dɛn, na a gɛt di phone call se, lɛk, dɛn dɔn tek LAJ frɔm Congo Cross, bɔt nɔbɔdi nɔ no usay dɛn kɛr am go. Bɔt a bin gɛt sɔmbɔdi we gi a bɛta guess se na Benghazi dɛn kɛr am go. So a go na Benghazi, bay King Hamad Road. A mit di rod blɔk. A tink se i gɛt lɛk sɔm hours we dɛn de blɔk da strit. Dɛn se motoka nɔ fɔ go insay, pɔsin nɔ fɔ go insay. So a mit di ɔfisas dɛn de na di junction bay King Hamad Road. So a tɛl dɛn se a wan go fɔ go na di Benghazi police station. A wan go aks fɔ sɔmbɔdi. Na dɛn tɛl mi se nɔ, kam na mɔnin bikɔs dɛn dɔn klos rayt naw. Pɔsin nɔ de ebul fɔ go de. So a ritɔn ɛn go bak om peacefully. So a kam bak di Mɔnde fɔ kam chɛk bak bikɔs sins dɛn bin dɔn tɛl mi se tɛm dɔn let, naw a kam in the morning, like around 9 a.m. in the morning. So a tɔk to dɛn bak, dɛn tɛl mi se LAJ nɔ de de. A se, bɔt una go ebul fɔ ɛp mi fɔ locate am? Dɛn tɛl mi se dɛn nɔ go ebul, bɔt dɛn no se nɔmɔ i nɔ de de. So a se, wɛl, mek a go bak na Congo Cross bikɔs na de ɛvritin bigin. So a go Congo Cross, a ebul fɔ tɔk to di LUC we bin de de by then, we na LUC Kaba, Alpha, LUC Alpha. So a mit am, a tɔk to am, insɛf tɛl mi se i nɔ gɛt no idea. I se insɛf nɔ no. I se a mi LAJ bin dɔn go. Bikɔs in bin dɔn rilis LAJ. LAJ bin dɔn go. So a se, wɛl, wi nɔ si am, dɛn tɛl wi se dɛn kam arɛst am bak na ya so. Na i se, wɛl, in nɔ bin de, in nɔ no. A se, bɔt yu na di ed ɔf dis steshɔn ya, yu fɔ no. Na i tɛl mi se, wɛl, in nɔ ebul, mek a go na CID, mek a go fɛn ɔt. A go CID, CID tɛl mi se i nɔ de de. A se, wɛl, sins ɛvribɔdi de tɛl mi se i nɔ de de, ɛn una na di polis dɛn we fɔ ebul fɔ gi mi di rayt infɔmeshɔn ɔ ebul fɔ fɛn a sitizin we misin, lɛ a go na di polis ɛdkwata, we na George Street. So a go na polis ɛdkwata, we na George Street. A tray fɔ gɛt infɔmeshɔn, lɛk a de tray fɔ no di whereabouts of LAJ. Dɛn tɛl mi se LAJ nɔ de de. Ɛn dɛn di wan we a mit na sɔntin Sao Conte ɔ Sao Camara, we na bin di Media 2. Media 2 bin de de. Na in a mit, i tɔk to mi, i se, "How comes big big nem lɛk LAJ fɔ misin, nɔbɔdi nɔ no usay i de?" So a gɛs insɛf du in polis dyuti, i pik fon ɛn kɔl LUC Alpha. I tɔk to LUC Alpha, but the mistake happened right there with the Media 2. Bikɔs we i kɔl LUC Alpha, na i put am ɔn spika. I put am ɔn spika we dɛn de tɔk. So we i tɔk to LUC Alpha, LUC Alpha, not knowing, i no ɛgzaktli wetin apin. We dɛn kam pik LAJ de, a gɛs na in ple di gem or whatever, whatever apin, we i nɔ ebul fɔ se natin stret. A yɛri ɔl di conversation. A lisin di conversation. So wetin i bin de tɔk na di conversation? I bin de tɔk na di conversation se yɛs, dɛn sɛn pipul dɛn fɔ kam pik ɔp LAJ, bɔt insɛf nɔ no usay dɛn kɛr am go. Ɛn dat na di exact words we i bin tɛl yu? Udat, di LEC Alpha. Nɔ, LEC Alpha tɛl mi se i nɔ no. I se i nɔ no natin na usay LAJ de. Bɔt we i tɔk to Media 2, na di sem tin bak i tɛl am. I se dɛn kam pik am ɔp, bɔt i nɔ no usay dɛn kɛr am go. As a head of police station, i tɛl wi se i nɔ no usay dɛn kɛr am go. So dan de dɔn kam wit wan doubt. So SAO kɔl bak, a tink se na CID, CID tɛl am se dɛn nɔ ripɔt in nem yet, dɛn nɔ no usay i de. Na di tɛm bak i pik di fon bak, i dayal na Benghazi, we di pɔsin we pik di fon na somebody by the name of something Tawa, we na Delta 1. I pik di fon, ɔl dis tɛm na on speaker i de. Wi sidɔm nia am, lɛk aw mi ɛn yu sidɔm so. Lɛk i de diskɔs wit am, i se dis na Media 2 from police headquarters. Wi de chɛk on fɔ si if LAJ de na una custody. I stammer a little bit. Dɛn i se, yɛs. I se wi bin pik am ɔp. I de wit wi fɔ safe custody. So as a gɛt da wɔd de, a se, a, so way mek dɛn fɔ du dis? So wi tɔk de, sɔm conversation bigin kam we a yɛri di nem we in di Delta 1 tɛl, aw yu kɔl am, Mr. SAO, we na di Media 2, we i tɛl am se na dis nem, we na Lawrence Lima, na in se lɛ wi pik am ɔp, lɛ wi kam kip am na ya so. So i de na ya so. A se, oke. So as wi rich dɛn say dɛn de we di conversation dɔn bigin go tu dip, na a tink se na insɛf rialayz se na mistek, i nɔ fɔ bin dɔn put am on speaker. So i tɔn di speaker ɔf, i put am na in yes, dɛn de tɔk. Di conversation we dɛn de go, naw misɛf de wɔnda naw, wetin de pan go ɔn? Di man de shek in ed, i de tɔk, dat na Media 2. A se, ha. A se, a nɔ no wetin de pan apin. Ɛn dis na mi ɛn mi smɔl brɔda bin de de. So we i dɔn wit di conversation, i tɔn di fon ɔf, i put di fon dɔŋ, lɛk we sɔmbɔdi de brid dɔŋ ad. So i tɛl wi se, lɛ wi wet, we Media 1 kam, wi go ebul fɔ arenj dis ɛn stɔf. Dɛn a go se ɔl dis naw bikɔs dis na di actual raw fact and truth we apin ɔ wetin apin biɛn LAJ. So aw yu kam into di pikchɔ we Magistrate Mangi Bah convict yu of riotous conduct and disorderly behaviour? Wɛl, a biliv se di ol entire Sierra Leone ɛn Sierra Leoneans dɛn around the world, a biliv se dɛn rili ɔndastand ɛn dɛn si wetin apin ɛn dɛn no wetin apin. Because of I keep going to Benghazi fɔ fɛn ɔt bɔt LAJ. And the truth is, wetin pipul dɛn fel fɔ rialayz ɛn we dɛn nɔ no, yɛ. A biliv se if nɔto bin mi, di ɛfɔt we a yuz ɔ we a tek fɔ fɛn LAJ, a nɔ biliv se na prizin pipul dɛn de tɔk bɔt LAJ rayt naw. Nɔto prizin. So wetin yu bin fil se dɛn fɔ dɔn du am? Mi, a biliv se dɛn bin de tray fɔ tek am out of this world. Dat na di honest truth, because there is no way. Now you imagine this. As a police officer or a security institution na dis kɔntri, trusted, we fɔ bi trusted actually, we fɔ bi trusted, dɛn ebul fɔ arɛst a citizen ɔ pik ɔp a citizen from a location ɛn kam go to unknown location we ivin sɔm ɔf dɛn yon top rank police officers dɛn nɔ bin no usay de. That tells you se dɛn nɔ bin gɛt no plans in, lɛk fɔ chaj am fɔ ɛnitin. Ɛn wi ɔl si wetin apin. Frɔm di fɔs de dɛn ol sɔmbɔdi, dɛn nɔ ivin aks am wetin apin. Dɛn gɛt fɔ krep in ed, krep in drɛd, du sɔm ɔda kayn ɔf krezi stɔf dɛn to am. Dat de nɔ tɛl yu inɔf se dɛn nɔ min ɛnitin gud? Dɛn nɔ min ɛnitin gud. Fɔ a citizen, fɔ lɛ yu arɛst a citizen ɛn jɔs du such tin dɛn lɛk dat to am immediately without no court proceedings, no charges, no anything. Wɛl, a tink se na di fɛn we a bin de fɛn am, A go bak na Congo Cross, a mit wan man we de tray fɔ chaj di kes bikɔs dɛn dɔn ɔndastand naw se a nɔ sidɔm. A rɛdi fɔ fɛn ɔt usay dis man de, a rɛdi fɔ no. Bɔt wan tin we a wan lɛ Sierra Leoneans dɛn no, lɛ pipul dɛn no. Di wan dɛn we de na Benghazi, di frɔnt ɔfisa dɛn, di smɔl smɔl wan dɛn, dɛn nɔ bin no se LAJ de biɛn Benghazi. Dɛn nɔ bin aware. Dɛn nɔ no. So aw yu no ɔl dat? Bikɔs ɔf, a dɔn tɛl yu se a sidɔm we Media 2 kɔl di ed ɔf OSD, we na Tawa, Delta One, we pik ɔp di fon ɛn tɔk am, a yɛri am wit mi yon yes. A yɛri am wit mi yon yes. Na so mi tek fɛn ɔt. So Media 2 was shocked, lɛk i biliv se naw mi dɔn gɛt di akchual stori. Na mek i nɔ bi ebul fɔ balans egen. Yɛ. Ɛn wi wet fɔ Media 1 bak. Media 1 kam. A de de we Media 1 de chenj. I de shawt ɔn Media 2 se, lɛk i fil bad way mek i mek wi ɔndastand se LAJ de Benghazi. It was in front of me. We i de ala pan am, i de tɔk pan am se, way mek yu du dis? Way mek yu alaw dis fɔ apin? Mebi lɛk dɛn fil lɛk se plans was damaged, lɛk ɛvritin dɔn pwɛl. Di fakt dɛn dɔn alaw mi fɔ no. So na da tin de we a bin de prosid, na in wi gɛt fɔ fɛt te dɛn gɛt fɔ pul am na di Benghazi naw fɔ kam go fɔ go tek stetmɛnt na CID. Di CID we wi go, bikɔs dɛn aks fɔ a lɔya, a kam wit a lɔya, we na Lɔya Madiu. So dɛn se na onli tu pipul dɛn de alaw fɔ go insay, di famili mɛmba ɛn di lɔya. So mi ɛn di lɔya, wi ebul fɔ go insay. A go ɛn mit LAJ, a si am. To be honest with you, LAJ bin sidɔm lɛk aw yu sidɔm so. A nɔ rɛkɔgnayz am. A es mi ed, a de wach. We LAJ, we LAJ? Na di vɔys we i pul, Rapesh. A se, wat? A se, na yu dis? Lɛk, a nɔ ebul fɔ tek am. Lɛk, a se, wetin apin? Wɛl, na de i ɛksplen di ol stori, wetin apin. So a gɛt di stori frɔm de. Dɛn a bi lɛk se, oke, sins dis na pɔblik figɔ, na big pɔsin na dis kɔntri, mek a nɔ sidɔm ɛn alaw dis, lɛ pipul dɛn nɔ no. Bikɔs wetin dɛn bin want, na udat de kip am sikrit, i go sikrit. So a se, lɛ a mek lɛ i go vayral. Na di tɛm a go na di midia, we a tɛl di pipul dɛn se dɛn dɔn shev LAJ in ed, dɛn dɔn injɛkt am, dɛn dɔn du sɔm ɔda tin dɛn pan am we di pipul dɛn nɔ bin no. So a kam fɔ kam tɛl di pipul dɛn. It's like they was hiding everything. So if wi nɔ bin ebul fɔ pruv ɛn fɛn se LAJ de Benghazi, nɔto dis jel we dɛn gi am so wi fɔ de tɔk bɔt. Lɛk wi de tɔk bɔt lɛk se i bin dɔn de out of this world long time ago. So tek wi tru di prosɛs ɔf yu yon arɛst. Wɛl, sins a bin go na CID fɔ go fɛn ɔt, oke, na usay LAJ bin de tek di stetmɛnt. So a bin de de we i de mek in stetmɛnt. So afta di stetmɛnt, wi go bak. Dɛn dɔn ashɔ wi naw, tɛl wi se i fɔ apia kɔt ɔn di Wɛnsde. So a kam tɛl di famili se, wɛl, wi de go kɔt ɔn Wɛnsde. So wi kam na kɔt, dɛn nɔ kam wit am. I nɔ de. Bɔt bikɔs ɔf di kɔndishɔn we a si am na CID, lɛk di we we i luk lɛk, i nɔ luk lɛk di pɔsin we a sabi. Lɛk i luk lɛk pɔsin we de dɔŋ, mebi i nɔ wɛl ɔ sɔmtin, di sɔbstans we dɛn put pan am nɔ lɛf am yet. So a fil lɛk se mebi na in mek dɛn nɔ kɛr am go na kɔt. Maybe something happened to him. So a se, wɛl, a fala ɔp naw, sins a dɔn no naw se na Benghazi i de, mek a go bak, mek a chɛk. Naw lɛ a aks way dɛn nɔ ebul fɔ kɛr am go na kɔt. That was the only question I went to ask. So you do so in a more responsible way? Very responsible. Very responsible. I am a responsible man. A gɛt pipul dɛn we de luk ɔp to mi. A gɛt pipul dɛn we a de tek kia ɔf. A gɛt pipul dɛn we de fala mi. Fɔ lɛ a put misɛf in a pozishɔn lɛk dat de fɔ risk mi yon layf. Oke, naw yu imajin dis. Yu biliv wit yu yon kɔmɔn sɛns, ɛnibɔdi ɔ Sierra Leonean ɔ sitizin go ebul go na Benghazi, usay na armed sikyɔriti dɛn tinap? First of all, in front of the gate, na pɔsin we tinap de wit a gɔn. So na yu nɔmɔ bin go, ɔ yu bin go wit a group of people? Na mi wan gren go, mi ɛn mi brɔda. di ɔda pipul dɛn, a gɛs dɛnsɛf dɛn go de fɔ go fɛn ɔt ɔ fɔ go si. I went on my own to find out what is going on bikɔs a dɔn bigin go de frɔm Sɔnde nɛt, mi wan gren, Mɔnde, Tyusde, Wɛnsde bak na misɛf go on my own. Lɛk fɔ go fɛn ɔt ɛn si wetin de apin. By then, a gɛs lɛk dɛn fil lɛk se a dɔn ɛkspoz sɔmtin we dɛn bin de pan ayd. Bikɔs we a kam, mebi vidio dɛn de. Vidio dɛn de we mi gɛt fɔ sho to di pipul dɛn, mek dɛn lisin ɛn dɛn wach. Mek dɛn no if a go de wit ɛni kayn ɔf vayolɛns. Ɛn a go bi dat styupid fɔ go rayɔt na a polis ɛdkwata wit ɛmti rɔba bɔtul? We yu ol gɔn, a de kɛr go rɔba bɔtul. Does that make any sense? So basically, lɛk, a jɔs fil lɛk se dis na tin we dɛn plan. But to be honest, a go tɛl yu stret naw, so in front of this camera, like, I am so disappointed in the Sierra Leone police. I am so disappointed in the judiciary. Lɛk fɔ lɛ dɛn ebul fɔ tinap ɛn mek ɔp lay in front of a whole nation. Tɛl wi bɔt yu ɛkspiriɛns na di prizin. Yu 10 mɔnt ɛn 10 dez we yu tek na prizin. Aw layf bin tan lɛk fɔ yu? Wɛl, a nɔ go se life is okay. Prizin, ɛn prizin bak nɔto bad ples fɔ go. A go se dis. Na bad ples, bɔt nɔto bad ples. Way nɔto bad ples? Bikɔs yu de mit so mɛni pipul dɛn de we na gud pipul dɛn. So mɛni pipul dɛn wit minor mistek. So mɛni pipul dɛn we go de fɔ kɔrɛkt sɔm tin dɛn we dɛn bin dɔn du we rɔng. Yu de mit so mɛni gud, but there is more good people in prison than any other. I go tell you this. I made a lot of good friends in there. I meet a lot of good yɔŋ yut dɛn we gɛt a very strong and very good potential fɔ bi gud pipul dɛn of this country. Talk to them. We had conversations. Dɛn tɛl mi dɛn maynd. Dɛn tɛl mi wetin dɛn de de fɔ. Yu no, lɛk mi we mi dɔn fil se naw, oke, probably I get a bigger voice, I might able to say something for them. Wi ɔlrɛdi dɔn si wetin de apin rayt naw wit wan ɔf wi co-defendants, we na Praise Koroma, we i kɔmɔt. Wi ɔlrɛdi dɔn si di bɛnifit we di pipul we de sɔfa na prizin dɔn ɔlrɛdi bigin bɛnifit frɔm. If i nɔ bin go de, yu fil se i fɔ bin ɔndastand? I nɔ fɔ bin ɔndastand. Bɔt we i dɔn go, i dɔn si, i dɔn mit pipul dɛn, insɛf dɔn ɔndastand se the system, it's a mess. Ɛn a biliv se Praise Koroma, we mi sabi, i nɔ go sɔpɔt ɛnitin we na kriminal. I nɔ go sɔpɔt ɛnibɔdi we na kriminal. Di wan dɛn we mi biliv se i de sɔpɔt so, na di wan dɛn we i no se nɔ sɔpoz fɔ de de. Dɛn nɔ dizav fɔ de insay de. So afta prizin, yu gɛt plan fɔ ɛp di wan dɛn we yu bin mit insay de? Definitely. How? Definitely. Na mi mishɔn dan de fɔ kam ya ɛn lɛ di pipul ɔf Sierra Leone no se if ɛnibɔdi bin gɛt ɛni ɔf in famili mɛmba we i bin dɔn ignɔ, abandon bikɔs ɔf Pademba Road, tray fɔ fɛn ɔt di trut. The truth is not in the courthouse. The truth is not in the police stations. The truth is not with the police. The truth is not with the judges. It is all planned, lɛk fɔ pɔnish the people of this country, fɔ pɛrish the youth of this country, fɔ mek layf mizrebul fɔ ɛnibɔdi we want fɔ du bɛtɛ wit in layf na dis kɔntri. So yu gɛt ɛni plan fɔ go into pɔlitiks? Yɛs, actually, yɛs, a go se am stret. Yes, because that was the mission, to come in and encourage young Sierra Leoneans dɛn, mek dɛn gɛt involved in the country development planning. So wɛn yu stat fɔ divɛlɔp da patikyula aydia de? Wɛl, dis dɔn apin sins, actually, a stat fɔ fala klos pɔlitiks in 2008. Mi dadi na wan ɔf di pipul dɛn we mek a lɛk pɔlitiks bikɔs, Lɛk, i ɔlwez de on the news, CNN, MSNBC. I lɛk fɔ wach nyuz. I lɛk fɔ no wetin de go arawnd. Ɛn in favourite pat na we pɔlitiks kam ɔn wit Wolf Blitzer, we na wan ripɔta on CNN. Lɛk, i de wach am so mɔch, lɛk, i bigin tɛl mi bɔt am. Yu no, so a gɛt pashɔn fɔ am. Nɔto tide. Yɛ. Lɛk, a jɔs wan si dis kɔntri as a better country in the world. A jɔs wan si dis kɔntri riprizɛnt a better development, lɛk we dɛn de tɔk bɔt ranking, status, statistics. Lɛ i bi fɔ se Sierra Leone de insay di tɔp 5, di tɔp 10 in the world. Not in Africa, but in the world. Ɔrayt, so wetin na yu vishɔn ɔf yu pɔlitikal ambishɔn we yu gɛt, if ɛva yu gɛt fɔ ɛstablish a pɔlitikal pati? Yɛ, actually, na fɔ lɛ di yɔŋ Sierra Leoneans dɛn, first of all, mek dɛn ɔndastand the difference between self-interest and loving your country, which na dan de mi de prich. The reason being is, lɛk, wi dɔn si aw pɔlitishan dɛn de yuz dɛn yɔŋ pipul ya, both men and women. Yu no, lɛk, dɛn dizayn tri destinations fɔ yɔŋ Sierra Leoneans. Tri. Di fɔs wan na jel yad. Di sɛkɔn wan na grevyad. Di tɔd wan na kris yad. Di tri yad dɛn, na in dɛn dizayn fɔ yɔŋ Sierra Leoneans dɛn. Bikɔs dɛn fil lɛkɛ se, once wi gɛt in politics, ɔ once wi bigin tɔk bɔt wi kɔntri in divɛlɔpmɛnt ɔ gɛt engaged in politics, lɛk dɛn de fil threatening. Jɔs imajin nɔmɔ se Manchester rayt naw, yɛ, let's say Cristiano Ronaldo, at age 37, dɛn dɔn luk at am as an old man for the sport, right? Lɛk, dɛn nɔ fil lɛk se dɛn fɔ go ahead wit am egen bikɔs dɛn fil lɛk se i nɔ gɛt mɔch fɔ ɔfa. Bɔt we yu de sayn a yɔŋ pleya, yu no se yu de gɛt tɛm fɔ gi am long-term contract, rayt? Ɛn we yu gi am a long-term contract, yu no se i de pafɔm wɛl. Ɛn we i pafɔm wɛl, naw yu de go luk fɔ anɔda yɔŋ wan. Kɔrɛkt? So dɛn ɔlrɛdi dɔn no se di de yɔŋ pipul dɛn stat fɔ tek lidaship na dis kɔntri, dɛn yon jɔni, it's over. Dɛn nɔ de ɛva si layt anymore. Dɛn nɔ de ɛva gɛt into pawa anymore. Dɛn nɔ de ɛva ol big pozishɔn dɛn anymore. Bikɔs mi personally, a nɔ go se a go lɛf fɔ luk fɔ anɔda yɔŋ pɔsin we no bɔt di wɔl, oke, di world stage rayt naw. Let's say right now, wi ɔl no se smartphones is everything in the world. Yu go ol yu fon ya rayt naw, yu iPhone ɔ yu Android fon. Yu ebul fɔ no ɛnitin we de go ɔn arawnd di wɔl. Yu no se fɔs tɛm wi bin de sidɔm, ɛn wan tin wi nid fɔ ɔndastand, these old folks, these old politicians dɛn, if ɛnitin apin rayt naw, let's say for example, President Bio de ɔp State House rayt naw, sɔntin apin na Cotton Tree. I nɔ de no til dɛn tɛl am, bikɔs mebi i nɔ ivin sabi fɔ ɔpret social media. How true is that? Yɛs, bikɔs wi de si di strɔgul wit dɛn. A bin de go, let's say 2012, a bin de go na UU Building, a de mit sɔm ɔf dis minista dɛn, lɛk a de tɔk to dɛn. Ɛn we a de go insay dɛn ɔfis dɛn, a de mit brand new desktop we sidɔm na dɛn tebul. Dɛn nɔ wan de tɔn am ɔn. Instead, dɛn gɛt ledger we dɛn de rayt pan, pɛn ɛn pepa, na in dɛn stil de yuz. Brand new ones. That tells you they are computers dummy. Lɛk dɛn nɔ sabi ɛnitin bɔt kɔmpyuta. Dɛn nɔ sabi ɛnitin bɔt the latest technology. Oke, Rapeesh, imajin yusɛf as the president of Sierra Leone. Aw yu plan fɔ chenj ɔl di odds dɛn we yu dɔn de highlight so fa sins yu dɔn bigin fɔ tɔk? Wɛl, di fɔs tin, mi as president of Sierra Leone, dat na di major tin we de mɔna dis kɔntri. major one, 80% of the problem in this country nɔto di gɔvmɛnt. A ɔndastand se dɛn tied up insay it, bɔt nɔto dɛn directly. 80% is the police and the judiciary. Na dɛn na di wan dɛn we ol dis kɔntri to ransom fɔ gro. Bikɔs di gɔvmɛnt ɔlwez de yuz these two pipul fɔ bulldoze dɛn mission dɛn. Na dɛn de wok fɔ dɛn. Bɔt yu dɔn earlier mɛnshɔn se nɔto di gɔvmɛnt gɛt di prɔblɛm, ɛn naw yu de se na di gɔvmɛnt de bulldoze di judiciary and the police custody. Yɛs, bikɔs mi ɛn yu no se na gɔvmɛnt, oke, na prɛsidɛnt apɔynt dɛn wɛl. Lɛ a mek am klia. A nɔ se gɔvmɛnt, bikɔs if a se gɔvmɛnt, i inklud di ministers and everything. Lɛ a se di prɛsidɛnt. In any country in this world, let me make this clear to you. If the leader is not straight, the country nɔ de ɛva stret. So aw yu go plan fɔ bi a straight leader? Wɛl, the first thing I would do, a go mek shɔ se a rimuv di judiciary, ɔ lɛk wetin a min is, lɛ mi, di prɛsidɛnt, nɔ apɔynt di Attorney General. Attorney General is to be voted for. We dɛn vot fɔ am, wi ɔl no se i independent, i go du in jɔb. Lɛk yu so, se rayt naw a apɔynt yu fɔ bi di Attorney General. Nɔto wetin a aks yu fɔ du, yu de du. Bikɔs yu wan sev yu jɔb. Yu want gud layf fɔ yu famili. Yu nɔ wan we yu dɔn bigin gɛt paid, let's say $3,000 a month. Dɛn a kam sak yu. Automatically, lɛk yu de mɛmba se, usay yu de kam kɔntinyu fɔ gɛt $3,000 a month? Naw yu nɔ wan go dɔŋ egen. Yu nɔ wan go dɔŋ egen. Na ɔp yu bin de mɛmba fɔ go. So ɛnitin we a tɛl yu, na in yu de du. Ɛnibɔdi we a tɛl yu se arɛst ɛn lɔk am ɔp, yu nɔ de aks kwɛstyɔn sɛf. Yu de du ɛgzaktli wetin apin. Bikɔs fɔ wi yon kes, lɛ a go bak to wi yon kes. Lɛk to wi yon kes, udat de insay dis wɔl wit in rayt maynd we no se wi fɔ du even a day in prison? Let's say the most, 7 days in prison. 7 days in prison. Dan de na jɔs fɔ ebul fɔ, lɛk, fɔ stabilize things, lɛ tin dɛn kam to nɔmal and let us go. Udat du ɛnitin? Very decent pipul dɛn go na Benghazi fɔ go aks fɔ sɔmbɔdi, fɔ go si sɔmbɔdi. Sɔm pipul dɛn bin de de wit dɛn wayf dɛn ɛn dɛn ɔzban dɛn. Yu wan tɛl mi se yu de go on a riot? On a riot, yu kɛr go yu wayf ɛn yu go, ɔ yu ɔzban? You would do that? Would you do that? A de aks yu a kwɛstyɔn. No, na fair kwɛstyɔn. No, no, no. Yu nɔ go du am, rayt? No. So we are not stupid fɔ lɛ sɔmbɔdi tek in famili ɛn go pan riot. I nɔ mek no sɛns. But with all that, a biliv se maybe with this interview, they might learn something. Bikɔs tin dɛn de, yu mɛmba a tɛl yu jɔs naw se 80% na di polis ɛn di judiciary, rayt? Da sem 80% de, di judiciary ɛn di polis, na dɛn bring di 11-year brutal war na dis kɔntri, which pipul dɛn nɔ wan tɔk bɔt. Dɛn nɔ wan lɛ pipul dɛn tɔk bɔt am. But we have to talk about it. Somebody have to talk about it. If wi nɔ tɔk bɔt am, nobɔdi nɔ de no bɔt am. Wetin na di pruf se na di polis ɛn di judiciary dɛn bring about di 11 years war? I de na di TRC ripɔt. I de na di TRC ripɔt. Foday Sankoh tɛl wi se dɛn jel am unlawfully. How long was it? 6 months. Mi du mɔ tɛm na Pademba dan Foday Sankoh. Foday Sankoh na 6 mɔnt we i kam destroy over 50,000 lives, over billions of dollars properties damaged by one person or by two institutions. I don't think that's fair. A nɔ fit se that's fair. Ɔ lɛ wi se 0.2% of this country population sidɔm de destroy a whole nation of 8 million people. I think that is wrong. I think that's wrong. Let the people say their minds. Tejan Kabbah du am fɔ wi. I se, du wetin yu de du as lɔng as yu nɔ go na bush. Yɛ? Wit mi yon, wetin mi de tɔk so rayt naw, di onli tin we de ebul fɔ mek lɛ mi yon Ishmael Bah, a nɔ tɔk wetin a de tɔk so ɔ gɛt in front of the camera ɛn se mi maynd, na if dɛn bin dɔn tɛl mi se a nɔ de ɔnda a democratic state. Bɔt yu no se freedom of speech ɔlso gɛt in yon limitations. Bɔt na wit we yu de go wit ɛnitin we de go de obstruct security measures dɛn. Wetin de we wi du we de obstruct security measures? Democracy se, se yu maynd, rayt? A nɔ kɔs ɛnibɔdi. A nɔ tɛl ɛnibɔdi se, ol gɔn, lɛ yu go shut yanda. A nɔ tɛl ɛnibɔdi se, atak gɔvmɛnt ɔfishal dɛn. A nɔ tɛl ɛnibɔdi se, atak polis personnel dɛn. Bɔt lɛ a se wetin de mɔna mi, wetin de bɔda mi. Tru bay dat, yu di gɔvmɛnt, yu lisin, yu go gɛt di mɛsej, dɛn yu go tray fɔ fiks dat. Ɔrayt, so afta yu 10 months and 10 days imprisonment, yu bin du ɛni medical checkup? O, yɛs, yɛs. Actually, a de ɔn am rayt naw. A de ɔn am rayt naw bikɔs, lɛk, so mɛni tin dɛn de we apin in Benghazi, we a nɔ gɛt di chans ɛn di opportunity, lɛk, fɔ gɛt medical. Yɛ. Right now as we speak, right now as we speak, las Frayde, a kɔmɔt on the 26th of April this year. Of course, wi no se on the 27th, na bin di kɔntri independence. On the 28th, a go na police headquarters. A go fɔ go gɛt medical, polis medical, fɔ lɛ a go na ɔspitul, lɛ a go du checkup. Can you imagine? Lɛk, a mit fo top police personnel. A go mɛmba dɛn fes, bɔt a nɔ sabi dɛn nem dɛn. But they are big ranks. Di ɔda wan we a go ebul fɔ se in pozishɔn na di head of investigation. Bikɔs we a stat fɔs, a go na Adonkia police station. A go fɔ go gɛt di polis medical report. We dɛn de aks mi mi nem ɛn dɛn de aks mi ditel dɛn, lɛk fɔ lɛ dɛn no. As wi rich to di pɔsin we na in du di tin to mi, we a go fɔ di medical fɔ, dɛn se dɛn nɔ de du am. Why? Dɛn se bikɔs na dɛn bɔs. Dɛn nɔ de tek da kayn ripɔt de bikɔs na polisman a wan kam ripɔt. So dɛn sɛn mi go na Lumley Police Station. A go Lumley Police Station bak. A go de, a aks dɛn, a se a kam fɔ kam gɛt polis medical. Dɛn rɛdi fɔ gɛt di conversation wit mi ɛn fɔ tek di ripɔt. Di man bin de fɛn pɛn ɛn pepa ɔl. We i no se bak se na dɛn bɔs a kam fɔ kam ripɔt, insɛf tɛl mi se i nɔ de ebul du am. Pas a go na police headquarters. A go na police headquarter. A go bak, a tɔk to dɛn bak ɛn stɔf, ivin wit wan human rights guy we de wok insay de. So dɛn kɛr mi go insay, dɛn rɛdi bak fɔ tek di ripɔt. So as dɛn no se na on dis issue, na di tɛm, a tink se dɛn mobilize dɛnsɛf upstairs, lɛk fo top rank police officers dɛn. Di wan gɛt tu bɔtin, wan crown, bɔt di wan we mi no se a go mɛmba, na wan we bin wɛr lɛk sky blue, we dɛn kɔl di head of investigation. Dɛn ɔl sidɔm insay di rum. Naw wi dɔn bi bɔt wi siks. Wi siks. Di fo top rank police officers dɛn, di human rights ɛn mi. So wi de tray fɔ gɛt dis information, we dɛn kɔl. So di man de aks mi kwɛstyɔn dɛn we i no se i nɔ pɔsibul. So i aks mi wetin a kam fɔ. A ɛksplen gi am. I se if a gɛt witnɛs. A se, yɛs, a gɛt witnɛs. I aks mi, udat na mi witnɛs? A se, di wan dɛn we dɛn arɛst mi wit, dɛn bin de de we dɛn tɔchɔ mi. I se, tɔchɔ? A se, yɛs, dɛn tɔchɔ mi. I aks mi, na udat? A kɔl di ɔfisa in nem, we na Delta One, we na Tawa. So as a kɔl in nem, a si dɛn ɔl jɔs brek dɔŋ. Lɛk dɛn fil lɛk, oke, usay dis de go to? A se, fayn. So wi tɔk, tɔk, tɔk de. i de bring kam tin dɛn we i no se i nɔ ivin pɔsibul. Mi ɛn yu no se Benghazi, pɔsin nɔ de waka go insay de lɛk dat. Ɛn di say we una de kɛr go pipul dɛn fɔ tɔchɔ dɛn, na a sikrit ples. Nɔbɔdi nɔ de go de. Nɔbɔdi nɔ de go de. Dɛn polis ɔfisa ya de aks mi if a gɛt dayrɛkt witnɛs. A se, aw yu ɛkspɛkt sɔmbɔdi fɔ go insay Benghazi? Una no se bɛmbɛm se una baria we una mek, nɔbɔdi nɔ de go de. Una no se i nɔ pɔsibul fɔ go de. So way yu de aks mi ɔl dɛn kwɛstyɔn ya? So i bi lɛk, wɛl, a nid fɔ gɛt a dayrɛkt witnɛs. A se, wɛl, di wan dɛn we dɛn tɔchɔ wi ɔl togɛda, dɛn bin de de. Dɛn se nɔto dɛn wan dɛn de, dɛn nɔ nid dɛn wan dɛn de as witnɛs. A se, wɛl, a nɔ no wetin una wan gɛt frɔm mi. Bikɔs if una dɔn go fayl fɔls kes ɛn akyuz wi fɔ se wi kam rayɔt na ya, una kɛr wi go na kɔt, una sɛntɛns wi fɔ 36 mɔnt wit no vidio ɛvidɛns fɔ se wi du am, wich di majistret sɔpɔt una, di majistret sɔpɔt una fɔ kɔnvikt wi. Dɛn naw mi de kam wit mi yon kes as a citizen of this country. Dɛn una de aks mi fɔ tin dɛn we una nɔ bin provayd we wi de go kɔt. A se, una no se pɔsin nɔ de go Benghazi. Una lɛf fɔ de aks dɛn kwɛstyɔn ya. So dɛn, dɛn alaw mi fɔ lɛ a go fɔ go du di ripɔt. Ɔn mi we a de go, as a de kam dɔŋ di stɛp, as a de kam dɔŋ di stɛp, dɛn sɛn ɔda ɔfisa bak fɔ rɔn fɔ kam kɔl wi bak, dɛn mek lɛ wi kam. Naw a go bak, a sidɔm wit dɛn bak, a de tɔk to dɛn. Na di tɛm dɛn tɛl mi naw se, wɛl, dɛn nɔ fil se dɛn go ebul fɔ gi mi di mɛdikal ripɔt bikɔs a nɔ gɛt witnɛs. A nɔ gɛt ɛvidɛns. So up till this moment, yu nɔ gɛt yu mɛdikal ripɔt yet? Dɛn nɔ gri gi mi. So which other means yu want fɔ go abawt yu mɛdikal chɛkɔp? Wɛl, a dɔn, bikɔs a want di wan we dɛn de gi mi. A ebul fɔ go du am na ɛni mɛdikal fasiliti. A ebul fɔ go du am ɛni say, bɔt a want am frɔm dɛn bikɔs na dat de dɛn rikwaya. At this moment, as a de tɔk to yu, a jɔs nɔ bin want fɔ diskɔrej mi fɔlowa dɛn, mi sɔpɔta dɛn, mi famili mɛmba dɛn ɛn stɔf. Yɛ, dis mi rayt yay we yu de si so, a nɔ de si wit am rayt naw. Dis, a nɔ de si wit am rayt naw. Ɛn di akchual pɔsin we du dat, di wan we a rɛkɔgnayz we du am, na Delta One, we na Tawa. I slap mi na di yay tri tɛm wit ɔl in pawa ɛn strɛnt. Yɛ? Afta dat, we a sidɔm na grɔn, a sidɔm na grɔn afta i dɔn strip mi nekɛd. A sidɔm na grɔn, i strip mi nekɛd in front of yɔŋ women we gɛt so mɔch rispɛkt fɔ mi. Strip mi dɔŋ to bɔksa lɛvul. A sidɔm na grɔn in front of these people. I was ashamed, but I wasn't ashamed at the same time because a fil lɛk se wetin de go ɔn is not normal. Dis man lɛf a sidɔm, a kɔnsɛntret pan sɔmtin ɛls, lɛk a de fɛt mi shem. Imajin sɔmbɔdi tinap wit ɔl in pawa, in strɛnt, wit a but, kik mi na mi yay. A si a flashlight egen. Kick me like a dog in front of everyone. Da wan de dɔn. So wan ɔfisa kam insay bak we gɛt shɔka. I de ɔda di ɔfisa se lɛ i shɔk mi. Imajin, a nɔ no aw mɛni voltej da wan de. Lɛk da shɔka. Da shɔka. I put am na mi bɔdi lɛk i nɔ de sho no rimɔs. Lɛk we pɔsin de plɔg fon, i de plɔg am na mi skin. Lɛ a se lɛk fayv ɔ siks tɛm. Shɔk mi, a de shek. Wi dɔn wit da wan de. Dɛn i de gi a kɔmand, bɔt dan de yon a biliv, bɔt dan de a tɛl Gɔd tɛnki. Mebi sɔntɛm bikɔs dɛn nɔ de alaw gɔn fɔ go insay de. A si di ɔda pat we di ɔda se mek dɛn shut mi. Bɔt a tink se bikɔs gɔnman nɔ bin de de dɛn tɛm dɛn de, i nɔ apin. Bikɔs ɔl di ɔda dɛn we i pas, dɛn du ɛvritin to mi. Una bit am, shɔk am, strip dɛn nekɛd, ɛn shut dɛn. Mebi na ɔl dan de dɛn du. Di onli tin we nɔ de de we dɛn nɔ du, udat bin de gi di ɔda ya? Delta One, we na Tawa. Oke. So afta ɔl dis emotional torture we yu dɔn go tru, aw yu emotional state of mind de at this particular moment? Wɛl, mi na strɔng pɔsin. I nɔ bɔda mi at ɔl. I know how dirty African politics can be. Maybe I get the best out of everything. If I was unfortunate, probably I no de exist right now. That's how I look at it. Like, dɛn nɔ du ɛnitin to mi. I was expecting this. I was expecting more than this. Yeah? The Pademba Road, it's been used for threatening people, for break them down. But I came out stronger than ever. Nothing breaks me. Ɔrayt, so wɛn yu plan fɔ rikɔnɛkt wit yu famili bak in the US? Oh, dat de na as soon as possible. As soon as possible. As soon as possible, because I miss them so much. I talk to them every day since I came out, you know, ɛn di kwɛstyɔn we dɛn de aks mi ɛvri de, "Daddy, when are you coming back?" Rimɛmba, we a bin de ɔnda dɛn kɔstɔdi, lɛk, ɛvri tɛm we sɔmbɔdi kam visit mi, we a de sɛn mɛsej, lɛk a de tɛl dɛn se, "A de pan wok, a de kam." Ɛn na wan tin dan de we I regret the most, lying to my kids about that. So yu kin dɛn nɔ ɛva no se yu de in prizin? A nɔ biliv dat. Wɛl, na in hɔt mi di most, bikɔs dɛn no se na dan de a ɛva dɔn bit dɛn fɔ na dis wɔl, for lying. Don't tell lies. Say the truth. So, lɛk, a de tɛl dɛn se, "I'm coming. Daddy is working." It's just like, you know, like, I've been so busy. Lɛk dɛn de aks se aw dɛn fɔ tɔk to mi. Aw? Lɛk dɛn de sɛn mɛsej se, "Way mek dadi nɔ de tɔk to wi, ɔ fon nɔ de na Salon?" Dɛn de aks all those questions. Dɛn de tɛl dɛn se fon de, bɔt di say we a de, nɛtwɔk nɔ de. For the past 10 months and 10 days, that's my biggest regret. Like, telling lies to them. Ɔrayt, wetin na yu op fɔ yu brɔda as yu dɔn go in prizin ɛn yu dɔn si aw, yu no, layf tan lɛk in di prizin? Wetin na yu op fɔ yu brɔda LAJ in the coming years we i gɛt fɔ spɛn in prizin? Wɛl, dɛn dɔn du di mistek wit wi. Mi ɛn 11 others. Dɛn dɔn du di mistek. Ɛn a biliv se dɛn wit dɛn kɔnshɛns, dɛn no se dɛn mistek. A no se dɛn nɔto dɛvul. Dɛn no se dɛn dɔn mistek. I hope they fix that mistake with LAJ's situation. Lɛ dɛn alaw di prosɛs fɔ go ɔn rayt. You know what's funny? We wi de go kɔt, we wi de in front of the magistrate and the judges and the judge, yu de si se dɛnsɛf dɛn nɔ fil kɔmfɔtebul wit wetin de go ɔn. Honestly speaking, dɛn nɔ fil kɔmfɔtebul wit wetin dɛn bin de du. Lɛk yu de si se beng beng, lɛk dɛn dɔn no, dɛn dɔn ɔndastand se the public knows we are lying. We are telling lies on these people. Bɔt dɛn nɔ bin gɛt da tɛm fɔ se when to stop, bikɔs dɛn de in the orders of the above. Somebody is controlling them. Lɛk, dɛn nɔ kɔmfɔtebul. Mi, a si am in dɛn. If yu aks ɛni ɔda mɛmba dɛn we wi ɔl go tru dis, a tɛl dɛn frɔm di biginin, a se, dis, i gɛt fɔ bi a rough journey. Lɛ nɔbɔdi nɔ ɛkspɛkt dis fɔ bi izi. This is going to be rough because we already know what's the games. Bɔt da sem LAJ de we lɔk ɔp so tide, da sem Sɔnde de bifo i de lɛf fɔ se i de go on a Guinea trip, he talked to me. He talked to me. I se, "Ish, a wan lɛ yu bi kiaful." I se, "Yu no se a gɛt frɛn dɛn insay dis gɔvmɛnt, rayt? A klos wit so many of them, rayt?" I se dɛn de sɛn mi screenshot dɛn we dɛn de tɔk na groups dɛn. Di exact wɔd we LAJ se, i se, "They are coming." I se, "They're coming." I se, "Don't think you are small." I se, "You are not small. And these people will not take no risk. They will not take no chance. They won this election. I se di mɛsej we yu pas na Victoria Park, dɛn fil lɛk se yu kam fɔ kam push di yut dɛn fɔ lɛ dɛn gɛt sɛns, mek dɛn no se dɛn dizav bɛtɛ. Ɛn dɛn no se di yut dɛn go fala. Di yut dɛn want bɛtɛ layf. Ɛn dɛn no se di yut dɛnsɛf sɛf wan bi pat ɔf kɔntri divɛlɔpmɛnt. Yu no, so i tɛl mi dat de, i se they are coming. I se na ril sɔs. A se, wetin yu min? I se, ɔl wetin a tɛl yu se yu motoka nɔ drayv am. From driving to anything, they want you. Na dan de LAJ tɛl mi, i se dɛn want yu. I se na dɛn diskɔshɔn dɛn dan de. So a gɛs in de LAJ naw. So let me hold you there. Which kind of message really yu bin de sɛn awt to yut dɛn on that day na Victoria Park? Wɛl, a bin de sɛnsitayz dɛn fɔ lɛ dɛn ɔndastand se, lɛk, in ɛni kɔntri divɛlɔpmɛnt, yut dɛn gɛt fɔ gɛt invɔlv. Without the youth, there will be no development. Without the youth, it's just like we dɛn se, we wi win, dɛn wi kɔl fayv yut dɛn. Yu no se na dan de dɛn de yuz fɔ ful wi. Di women ɛn di yut dɛn. Dɛn go tɛl di uman dɛn se, naw wi want uman dɛn in governance. Naw wi want uman dɛn fɔ gɛt invɔlv in pɔlitiks. Di yut dɛn, dɛn we dɛn win, yu go si dɛn tek tri uman, dɛn put dɛn in gɔvmɛnt pozishɔn dɛn. Di yut dɛn, ɔ yɔŋ Sierra Leoneans dɛn, ɔ yɔŋ sitizin dɛn, yu go si dɛn tek mebi lɛk fo, fayv, dɛn gi dɛn pozishɔn dɛn bak. Naw yu tink bɔt ɔmɛni ministerial pozishɔn dɛn ɛgzist na dis kɔntri. Nɔto 36? Naw let's say yu dɔn tek onli siks, dɛn yu, una di ol pa dɛn, una ol 30. Wetin yu ɛkspɛkt se, ɔ aw yu ɛkspɛkt dis kɔntri fɔ gro? Basically, na 1961 rul dɛn stil wi gɛt fɔ de ple naw. Rayt naw, na mi ɛn yu no wetin de go ɔn arawnd di wɔl. Those people as politicians dɛn we dɛn travul go awt, na diplomatik kɔnvaseshɔn dɛn dɛn de gɛt. Nɔto lɛk aw mi ɛn anɔda yɔŋ Sierra Leonean go tɔk. Na mi ɛn yu no aw fɔ sach tins ɛn no se dis ɛgzist, this is a lie. I will tell you this, 80% of these old politicians don't even know how to search on Google. I guarantee you that. They don't know how to search on Google. Dɛn nɔ sabi go YouTube. Dɛn nɔ sabi go Facebook. WhatsApp, di onli rizin we mek dɛn de na WhatsApp na bikɔs ɔf i gɛt kɔl dɛn. Na di kɔlin, na in mɔ dɛn de de fɔ. They don't know any other thing about social media. Na dan de mek yu si, lɛk, dis gɔvmɛnt naw, dis prɛzɛnt administreshɔn, dɛn ɛmpawa sɔtin yut dɛn. We yu yɛri dɛn blɔga ya, don't mind them. They are all SLPP bloggers. How true is that? 3 years ago, 3 years ago, mi na pɔsin we de fala, yɛ? Dɛn pej dɛn ɔl na less than 20,000 followers, 30,000 followers. All of a sudden, ilɛkshɔn de kam. And these people are nobody. Nɔbɔdi nɔ sabi dɛn pipul ya. Nɔto atist dɛn, nɔto sɛlibriti dɛn, nɔto reality TV show ɔ pipul dɛn, nɔto politicians dɛn, nɔto atlit dɛn. They are nothing. Fɔ lɛ yu si pej dɛn de gro to 130,000 followers instantly. They sponsor these pages to help them propaganda their dirty work. Nothing else. And these are people, and some of these people call themselves sometimes journalists. Who is a journalist? Jɔnalist na pɔsin we de go investigate, get the message, get the truth, and bring am to di pipul dɛn, rayt? Rayt? Mi na dan de mi fil se a jɔnalist bi. Ɛnibɔdi we de pik ɛn chuz nyuz, pik ɛn chuz wetin fɔ tɔk, he is not a journalist. He is something else. Ɔrayt, Rapish Bah, yu dɔn go tru tɔchɔ ɛn yu dɔn de ɛksplen bɔt yu ɛkspiriɛns imprisonment ɛn aw yu de asɛs di judiciary ɛn di polis sistɛm na di kɔntri. So Wi want fɔ mek yu adrɛs Sierra Leoneans. Wi want fɔ mek yu adrɛs di yut ɔf dis kɔntri. Ɛn wi ɔlso want fɔ mek yu tro layt ɔn di op we yu gɛt fɔ Sierra Leone. Wɛl, jɔs lɛk a bin se, 80% ɔf dis kɔntri prɔblɛm na di judiciary ɛn di polis. Yɛ. A dɔn du 10 mɔnt, 10 dez in Pademba. A dɔn si kes dɛn de kam we yu sɛf nɔ de biliv. A dɔn si pipul dɛn de spɛn tons ɔf yias in Pademba Road fɔ sɔntin we nɔ min ɛnitin. Mi ɛn mi kɔlig dɛn we bin de insay de, we go togɛda as casemate dɛn. Na wi no wetin wi du. Helping other people get out of prison. Helping so many young potentials dɛn we de in prizin. Yɛ? A go tɛl yu dis. A dɔn si kes dɛn we dɔn go ɔn fɔ 8 yias. 8 yias. Di pɔsin stil nɔ gɛt sɛntɛns yet. I stil de ɔn trayal. Di las de we i go kɔt na 2019. Mi sɛlmet we a bin de wit, i go tru kɔt 7 yias, 8 mɔnt bifo dɛn sɛntɛns am to kɔndɛm. Pipul dɛn sidɔm na prizin rayt naw we dɔn sidɔm de 3, 4, 5 yias. Dɛn nɔ ivin gɛt indaytmɛnt fɔ go na kɔt fɔ wan de. Pipul dɛn de na Pademba Road, wɛl, dis na fɔ pɛti kraym dɛn. Wɛl, lɛ a mek am klia, a nɔ de tɔk se dɛn nɔ kɔmit di kraym. A nɔ de tɔk se dɛn kɔmit di kraym. Na di prosɛs we di judiciary de tek fɔ pɔnish yɔŋ Sierra Leoneans dɛn, na in na mi prɔblɛm. Ɔ fɔ pɔnish di citizens of this country, na in na mi prɔblɛm. Wetin de we yu de luk fɔ in a kes we yu nɔ ebul fɔ gɛt within 6 months to 1 year? Wich ɛvidɛns yu de luk fɔ we yu gɛt fɔ ol sɔmbɔdi fɔ 3 yias, 4 yias, 5 yias, 6 yias, 7 yias, 8 yias go in di kɔt? Dɛn yu stil nɔ ebul fɔ sɛntɛns di pɔsin. Di las bɔbɔ we wi bin de wit, we dɛn de kɔl Don Bosco, very young. He get out at the age of 29. Just imagine. I dɔn de insay de 10 yias. Let's say i go insay de at the age 19. I go tru kɔt prosɛs fɔ 10 yias. Di de we dɛn sɛntɛns am, na di sem de dɛn lɛf am. Is that a fair judiciary? Yu no ɔmɛni pipul dɛn gɛt apil? Dɛn gɛt dɛn apil kes dɛn we dɛn dɔn put in. Let's say dɛn gɛt wan Pa Jalloh we na Kabala i gɛt in kes we i kam. Di pa de ɛksplen to mi. I tɛl mi se, as dɛn sɛntɛns wi kɔndɛm, na a put mi apil in. A put mi apil in na 4 yias so. Dɛn stil ol in apil. I kam fɔ fɛn ɔt se, guess who hold it on? I se di deputy minister of, a kɔl am, justice, we na Napoleon, bikɔs i gɛt intrɛst ɔn di kes, i pul di apil, i kip am. Way wi nɔ go go tru di prosɛs? Naw una put dis kɔt fɔ lɛ wi go tru am. Way una de yuz dis sem kɔt fɔ pɔnish wi, the citizens of this country? I think that is wrong. A dɔn si sɔmbɔdi we dɔn du Pademba Road 18 mɔnt rayt naw. Dɛn nɔ sɛntɛns am yet o. Fɔ wan gren okada taya, wan gren taya we sɔntɛm na 130,000 liones. I de Pademba Road rayt naw. Sɔmbɔdi de de na Pademba Road we na fɔ got, got. Di tɛm dɛn we i go insay Pademba Road, a tink se lɛk 4 yias naw, got nɔ ivin rich 600,000. Dɛn gi am 40 years in prison fɔ wan got. So di kɔt sistɛm ɛn di jɔj dɛn gɛt so mɔch pawa fɔ de kɛr go yɔŋ Sierra Leoneans dɛn na kɔt ɛvri de without sitting. Na di onli judiciary dis a si, yu de go na kɔt, di jɔj de sidɔm, i tɛl yu se tide i taya. Dɛn i tɛl in klak se, "Una gi dɛn det fɔ mi, mi a de go na os." I've seen it with my own eyes. Nobody nɔ tɛl mi. I've seen it. I've witnessed it. Maybe if sɔmbɔdi fɔ bin tɛl mi, lɛk i fɔ bin at fɔ lɛ a ebul fɔ ɔndastand. Na in mek a tɛl yu se Wetin dɛn du to mi, dɛn fil se dɛn du mi bad. But they did themselves wrong. They did me good. And the youth of this country, na gud dɛn du wi. Nɔto bad dɛn du wi o, because I will stand up. I will say the truth. I will advocate on these issues till they fix it. This is my mission. The judiciary needs to be fixed. Okay. Immediately. All right. So if I'm the president of Sierra Leone, my first 100 days is to review is the criminal justice review. Na in a de put am to immediately bikɔs pipul dɛn de de we nɔ sɔpoz fɔ de de. Bifo a de kɔmɔt, a bin gɛt wan 14-year-old bɔbɔ na mi sɛl. Na mi go tek di bɔbɔ, a kam wit am, a put am na mi sɛl bikɔs a bin de fred lɛ ɔda inmet dɛn nɔ vayɔlet am, dɛn nɔ yuz am. A go, a de aks kwɛstyɔn se, way mek una kip 14-year-old pikin insay ya? Bio bio, wetin apin? Di polis dɛn chenj di bɔbɔ in ej jɔs fɔ lɛ i kam jel. Dɛn put am 18 ia. Di bɔbɔ in perɛnt dɛn kam Pademba Road, na kɔt. Dɛn de prizɛnt di bɔbɔ in birth certificate to the judge, sorry, to the magistrate. Di ledi de wach di birth certificate se, "This boy, he is 14 years old." I stil de kam, i de adjɔn di bɔbɔ ɛn stil sɛn am insay Pademba Road. Let's say if ɛnitin bin apin to di bɔbɔ, wetin fɔ apin? Bikɔs dɛn no se dɛn nɔ kia about young Sierra Leoneans losing their lives. Dɛn nɔ wan no, dɛn nɔ kia. A wan lɛ pipul dɛn no dis. So if yu na a family member, yu gɛt ɛnibɔdi we gɛt kes, a de plid to una, una nɔ lɛf dɛn biɛn. Una nɔ rilɛnt. Una nɔ se bikɔs na polis mata, una nɔ de go nia de. Una go de. 70% of the cases in Pademba Road are just false. 70% of di pipul dɛn we de Pademba Road nɔ sɔpoz fɔ de de. Usay yu gɛt da statistics? Bikɔs we a go insay de, na wok a go fɔ go wok. Yu mɛmba wetin a tɛl yu? I get the fact from myself. Na wok a go wok. A de intavyu dɛn. A de tɔk to dɛn. Dɛn de tɛl mi dɛn kes dɛn. A de invɛstiget, a wach, ɛn a no. A no. Imajin a prizin we sɔpoz fɔ ol 320 ɔ 324. Di las tɛm we a bin de go kɔt, we a gɛt ankɔf na mi an, we a bin de go na kɔt, we a wach na di bɔd, it was 1,876 inmates. 1,876 inmates we de insay di Pademba Road prison facility, which fɔ ol 320, a tink se 324. Imajin wetin dɛn de du to inosɛnt sitizin dɛn. Way yu nid fɔ jel sɔmbɔdi ɔ yu lɔk sɔmbɔdi ɔp fɔ 1 million leones, 5 million leones? All these are civil matters. Let it be, mek dɛn sɛtul dɛn wan wit di chif dɛn. Wetin apin to wi chif dɛn? Wi kɔmyuniti chif dɛn. Na dɛn fɔ de andul dɛn mata ya. Mi na Pademba Road a si pɔsin de kam wit in kes. Sɔmbɔdi de ol yu jɔs bikɔs i gɛt mɔni pas yu, yu mek nɔys na in eria. I de kɔl polis dɛn kam ol yu, dɛn go lɔk yu na Pademba Road. Nɔbɔdi nɔ fɔ aks kwɛstyɔn bak. So this is wrong. This is wrong. And the other thing we a de tray fɔ se, like, the lawyers. The lawyers. Okay, let's say dɛn ɔl de ɔnda di judiciary. Na mek a se 80%. They are one of the major problems in this country too. Lɔya dɛn, dɛn go no se dɛn klayɛnt gɛt kes ɔ i gɛt kɔt det. Dɛn nɔ de ivin sho ɔp. Mi na we a de go kɔt, a yɛri lɔya dɛn de tɔk se dis na sistɛm lɔya, dis na sistɛm jɔj. Wi majistret we na Gegba, lɛk, a de yɛri dɛn de tɔk sɔm tin dɛn se if yu na APC lɔya, nɔ fesin am, i go jel yu klayɛnt. Why is that? A de de we i de tɔk to lɔya dɛn lɛk na di pipul dɛn, lɛk na ɔdalis dɛn, na pipul dɛn we de wep in palɔ. I de drɛg dɛn out of in courtroom. That is not right. Di man kam fɔ kam riprizɛnt sɔmbɔdi. So there is so much grudge in the judiciary between these two political parties. So much grudge. Lɛk se, we una bin de na pawa, na so wi di APC, a se lɔya dɛn, sɔri, wi di SLPP lɔya dɛn, wi nɔ bin de win kes. Naw wi de na pawa, una di APC lɔya dɛn, una nɔ de win kes. That's what happened. That is what exactly is going on. So naw, na the lives of innocent citizens dɛn, na in dɛn de miks in the middle of politics, playing with our lives, with politics. Ɛn mi yon Ishmael, Ishmael Bah, I will not allow anybody fɔ ple wit mi layf with politics. I will not allow that. Da wan de, it's a no-go area. Udat want, lɛ i ɔndastand am de, fayn, mi layf. Di fɔs wan we dɛn se dɛn kɛr mi go Pademba Road, lɛ a se dat de na gift. But I will not allow and tolerate anyone fɔ ple wit mi layf. Da sem layf we dɛn gɛt, dɛn want fɔ ɛnjɔy. Da sem layf we dɛn want go om ɛvride ɛn si dɛn pikin dɛn. Na da sem layf de a want fɔ misɛf ɛn mi pikin dɛn ɛn mi famili. I love my family so much. I will not allow anyone to play with my life in the middle of politics. All right, thank you very much. You're welcome. Thank you so much. Yeah. Viewers, dat na bin Ishmael Rapish Bah we de gi in ɛkspiriɛns we i fes na di Pademba Road Prison, ɛn i ɔlso de gi in view about the police and judiciary system of the country. Sote wi mit egen fɔ bring una interesting stories we de apin arawnd Salon. Mɛmba se mi na Memuna Susuma ɛn dis na Salon Trending Issues. Wi de se tata.